¿Cuántas cosas de la naturaleza nos hace sentir tan bien? Cosas tan sencillas como poner los pies en la tierra ya tienen un gran impacto en nuestro bienestar. O sentir el sol en nuestra piel. Incluso los tejidos naturales con los que vestimos hacen la diferencia. ¿Sabías que el algodón vibra más alto que tejidos artificiales como el nylon y el poliéster, superándolos con hasta más de 50 MHz? Siempre había pensado que era solo una cuestión de preferencias, de gustos si vestimos con qué tejidos, si naturales o artificiales, pero realmente todo hace la diferencia, todo es energía.